Nyob zoo, ntawm no kuv yog Tsim Nuj xeem Thoj, kuv yuav los tham qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau paub hais tias peb lub tsev kho mob tshuaj ntsuab nws qhib ntsuas mob dawb rau peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws xws li lub 8 hli no txog rau lub 12 hlis peb lub tsev kho mob no nws yuav qhib ntsuas mob dawb rau ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog tias tus niam tus txiv twg xav tuaj mus ntsuas mob no los tuaj yeem tuaj mus ntsuas mob tau rau peb lub tsev kho mob tshuaj ntsuab nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Peb lub tsev kho mob tshuaj ntsuab no nws yuav muaj lub kheeb ntsuas mob xws li siv sij hawm 2 has 3 nab this yuav paub tag nrho 30 tawm yam mob nyob rau koj lub nrog lub cev, tsis hais mob kab phob ncauj plab, mob pas daus qhob, mob plawv, mob roj plawv tsis muaj zog, mob lub siab los yog mob raum, mob xeeb pab xaj, mob tej yag tes yag taw, mob ntshav siab ntshav qab zib los nws yeej paub tau, nws yeej qhia tau rau koj siv sij hawm li 2 has 3 nab this xwb paub tag nrho koj tus mob hauv koj lub nrog lub cev lawm. Yog tias tus niam tus txiv twg xav tuaj ntsuas mob es tuaj txog tuam ceeb Vias Cas hauv no tsis paub tias peb lub tsev kho mob no nyob rau qhov twg, xam maj tiv toj tau rau kuv, kuv yuav coj nej mus ntsuas mob yam hais tias tsis tau poob nyiaj li. Tom qab ntsuas mob tag lawm koj yuav paub tau tias nyob rau koj lub nrog lub cev koj tus mob yog mob dab tsi, thaum ntawd mus kho thiaj li kho tau zoo tu qab. Ua tsaug ntau.